Ibukui kere ejaas kede RDCs. Kubenesi. Ibukui kere ejaas kede inyo? Ejai Oruŋo. Arai mam itwan Oruŋo esiomitos. Inyo bo? Ebit amam sa apudar ituŋa arereŋusio luce. Naarai ŋesi epedori edokokin akan. Odumun epedori arereŋ araut edepute RDC, efloor RDC. Ebit. Ido ebit mam erai isirigin apugan akon ŋun, isirigin apugan kosisolosinye. Inyo bo erono? Do arai isio agiri abuot amikan yaloso parliament kibiyai. Ateker, bala ŋa yaka do bekirot. Ebe, epolon. Ebunit bobo epolon abala ebe, ikatu ŋo sek tuyoŋo, alosi ŋa palikin esek aropi ikar iarei. Arobene daun ikar 10, etwani lo ibuni kora balango. Ikar 10, ikar 10. Abala ŋa aropi ikar iarei. 10. Ebala bobo be, atumunak, bainakin ŋo esopit iduka, jatasi 50,000. Ai ibore jasi, bai ebogasi. Ebala bobo be, balosi nakorakin, ikala kera batni, atumunak, atumunak. Ani mine mine ale mwa 10. Etuŋat, okwai. Okwai, okwai. Okwai. Apukono ana pipir, naarai eutasi do aolior, mamena betalosi. Irokoni eupakere twelo, uwolior nebuku lo Oruŋo. Nawasa, ojene be, ebuku lo Oruŋo ŋes erai lejarete be, nesila kere o Uganda. Eyalama, apupoki, eyalama noi, eyalama.